kenshi cyane Mwami we ni kenshi cyane Mwami ndategereje Mwami we ndategereje kenshi cyane umutima wanjye urakwize
dukundisha Imana imitima yacu n'ubugingo bwacu. Yesu turakuramije, Yesu turagukunda, Yesu mana yacu, Yesu mana yacu, Yesu mana yacu. Yesu
izina. Sema amen. Banyamurenge kasi. Niba tutarumva umuziki Imana yazanye mu nzu y'Imana, tuwishimire tumara cyo gukora iyindi muziki yo hano. Uwo mwana ko barambwira ngo yakazaramye Imana ngo amare ngo aja muri mwisi muziki. Turajaye kumwihanisha jena abone gukira kandi kanyamutujyanye. Imana igutijije umuhogo, igusingirije abera, urabiyatse baza banezerwa bakerekwa akaririmba ifishi kaza. Mwamara ngo mugiye gushaka amafaranga ashaka patri, babaririmbye bazaririmba, bagiye bajya bazaririmba ikora muri hano, bajya bazaramisha bagiye kera, baragiye kera muri nise bamara ngo bazareka kugwara amaguru. Mani namukubise ngo garuke gira twe asubire yegeranya abakristo. Sema amen. Duze se cyubahiro. Haleluya, haleluya, haleluya. Sinzi ukuntu ntekereje yego umuntu yo gwara amaguru atarabyinira Imana. Mureke duse tubyinira Imana rimwe. Mare byinira Imana amaguru satani karayafata. Sema amen. Duhimbaza Imana tubwira ngo nibindi mwo byose we. Himbaza Uwiteka, himbaza Imana nyama, singiza Imana nyama. Sema amen. Subiza mwirindi rimwe. Mushaka umwuka w'Imana nibyaba bagabo babwirije bo. Iyo wuzuye umwuka wera w'Imana uzugera mu rwego rwiza, uzubaho iteka.
Yeme. Naza kuririmba ku kandi gatatu muzomwishimira. Azaze kuririmba. Umushitari. Turagerayo. Na gatatu azogaruke mwikane. Hallelujah. Asifiwe Bwana wa mabwana. Amen. Turacari bato twese. Dukunda Imana yeme. Yego. Bishop yaza yamamvugira nk'inzozi. Umunsi uzogera muri Amerika. Hari faranga. Ngakorera ifaranga. Ngakorera ifaranga. Cyo bita ifaranga. Amadora. Ikintu ca mbere nzoko. Ni kanisa. Number 1. Ni kanisa. Number 2. Ni kanisa. Number 3. Ni kanisa. Number 4. Ni kanisa. Number 5. Cinq premiers. Ese bakazavuga iwacu ngo Les 5 premiers. Laride. Ni Kristo. Ni Kristo. Ni kanisa. Ni tore. Ariko nawe nuko. Asifiwe makosi. Ayimidiwe Bwana wa mabwana. Andi antogufata neza ngo mwikanisa. Niwa umunezero uhoze uzowinjira mu ngingo zose. Nazamzira ngavuga ngo mana. Uri gitariro gitakaza. Muri kunzi tuguwe neza muri Kristo. Ninde wovyina gucya mu wiwe yashizemwo ama televiziyo ya televiziyo ngana niki kiba. Ninde wari waneze gucya mu wiwe. Ninde wa? Muzamubizana no iwabo wabera hano iwabo wabanyirabyo ibintu byiza byose ni byinshi ni byaha abantu bagasusuruka abavyeyi bagatanga abasaza bakavugana uzobashiriremwe muhira amazi urebe ko uriya muzehe wari wagira gucya mwagigi wagize ubwo bashizemo televiziyo nziza biriya ni za gatu muzane hano ndagatuni tuzoroha dushira mwabe n'ubusa. Hallelujah. Mubwira abantu gisimba kiracyafite manda iri fu kiracyafite manda bisi abo bazavuga ngo bakubitanye mu gisimba bagiraga bakigirigi ugwenya mubabwire ngo abe niyo tuzohagwa hagahamba umuntu na hanze bari mu kuhagwa hanze ko bari mu kuhagwa ati bahagira indirimbo no mu ndege bazabagwiriye na Amerika bazabafata imitima n'abamasi muri Amerika muri neje bazabanyerera bari mu muhanda kansi kunyereye ari mu nzu y'Imana babwire ngo sawa gisimba kiracyafite manda. Hallelujah. Abo cyakuse abo cyatereye n'inguruzi iyo uruzi guzuye ruzaruterera ibiti amabuye ibintu bikazagi n'amasashe bikazaterera ibyenda byashitse igisimba kiri mu guterera abantu cyara bakuse amaze bakigize ubwo mubwire ngo kiracyafite manda makakama yose mwebwe gusa mureke kuyandavuza bafate mwebwe mureke zamujirira muri sekiraya zamujirira kugira mugume hano tugororoke ariko mwabantu mugume hano tugororoke so nawe uzukaranga